Dobry wieczór Państwu. Jak Państwo widzą, mam na sobie frak. No, dziś już nie każdy wie, jak to się nazywa. Takie coś z klapami z tyłu i z takim męskim dekoltem z przodu. Ale to nigdy nie wychodzi z mody. Frak. Proszę Państwa, frak to muzyka, dyplomacja, wyższe sfery. Ale dla nas aktorów i dla nas widzów, frak to kabaret. A kabaret to frak, to nasz stary kabaretowy mundur. Jednego mam wiernego przyjaciela, mój stary frak nowego nie chcę już. Przez tyle lat, czy święto, czy niedziela, codziennie sam miotełko zczyszczam kurz. Dym kawiarniany, bary, gabinety, kolegów tłum i dziewcząt barwny rój. Ich nie zawstydza zmięty frak poety. Zostaniesz ze mną, przyjacielu mój. Nie plami ciebie woni perfumy drogiej, ni pozłacany nie pociąga szych. Nie lubisz pchać się w za wysokie progi, przed byle durniem nie gniesz pleców swych. Wytarte klapy, ale dumne serce, tyś mój jedyny wieczorowy strój. Czasami róża błyśnie w butonierce. Zostaniesz ze mną, przyjacielu mój. Gdy wkładam czasem frak mój od parady, wspominam chętnie dawny złoty czas. Jakaś my obaj, młodzi pełni swady, przeżyli wiele miłych chwil nieraz. Lecz gdy z poranną lub wieczorną zorzą na śmierci zew opuszczę życia znój, do jednej trumny razem nas położą, zostaniesz ze mną, przyjacielu mój. Zrobiło się trochę smutno. Ja Państwa bardzo przepraszam. Taki frak, proszę Państwa, to jest genialnie wymyślona maszyna do poruszania się na scenie i prowadzenia konferansjerki w kabarecie. Wystarczy tylko wejść do środka. Oczywiście przedtem trzeba mieć na sobie koszulę. Koszulę frakową, z gorsem śnieżno-białym i ze spinkami. Strój to człowiek, a frak to konferansjer. Ma piękny gest i dowcip cięty, co snopem iskier barwnych tryska. Nigdy nie zbraknie mi puenty. Wytworny pan, od głów do pięty. Istotna to postać jest paryska, jakby z żurnala mód wycięty. Harmonię ma w nim każda kryska. Gdy zadrzesz z nim, zetrze na strzępy, bo dialektyki zna wykręty. To i tu, proszę Państwa, pada z estrady wszystkim znane nazwisko konferansjera, ulubieńca publiczności. I co tam z estrady? Publiczność chórem woła. No tak, tym razem padnie imię nikomu nieznane. Imię skromnego wyrobnika sceny, który z trudem od lat dorabia się prawa obecności na estradzie. Imię waszego skromnego sługi, Jacek Wójcicki. Dzień
Dziękuję, proszę państwa, ale to nie ja, to frak. On sam chodzi. Nie chodzi, co ja mówię. On się porusza dyskretnie, kłania się. Nie kłania, a zaledwie skłania, o tak. W lewo, w prawo, profil, en face, derrière. Pardon. I piruet. Proszę uprzejmie. To on. Wszystko sam. Ja nic. Ja tylko wchodzę. Uśmiecham się. Otwieram usta. A on zaczyna. Wielkomiejski szum. Idę pełen dum. W obojętny tłum. Nieznacznie rzucam wzrok z ukosa. Patrzę dziewczę cud, jak z żurnala mód, miękkich włosów w brud. Kobieta z brodą? Jak to z brodą? Dlaczego? No, włosy na brodzie. Nic podobnego. Włosów w brud, czyli dużo. No rozumiem, dużo, ale gdzie? Na brodzie? Wszędzie, i tu, i tam, ale na brodzie nie. Opisana jest przez poetę piękna dziewczyna, co ma dużo włosów, jak sam poeta mówi. A ja tylko wykonuję, widząc oczami poety, w brud. Brodzić. Brodzić we włosach. Wszędzie włosy, rozumiesz, falują jak woda, no? Ja rozumiem. Ona myje włosy i cała wanna jest tylko pełna tych włosów, mydla, piany. A ty w tym wszystkim brodzisz. Wszędzie włosy. Rozumiem, w brud. Nie, nic nie rozumiesz. Ona włosy ma już umyte, miękkie, szare. No i czego się wściekasz? Przynajmniej są czyste. Śpiewasz dalej? Mogę. No to proszę. Miękkich włosów brud, szarych jak dymek z papierosa. A więc mówię jej, pani zajrzeć chciej do mansardy mej, lecz ona żachnie się jak osa. Ja nie jestem z tych, które nęci szych. A co to znowu za szych jakiś? Nie wiesz? No wiesz. To tak, jakby ci tu powiedzieć, no mała. Imię jakieś, czy co? Ty się nazywasz Szych? Od czego to? Od Szymona? Szych? Ja nie nazywam się Szych. W życiu nie, ale na scenie może być. Szych, głupie jakieś. Lepiej byłoby Zdzich, no nie mała? O, pewnie też wolę. No, to śpiewaj Zdzich, a tobie i tak wszystko jedno, jak się ma na imię Jacuś, gorzej nie będzie, no. A ty jak masz na imię? Tadzio. Rzeczywiście jest różnica. No, sam wiedzisz, no, mała. Które nęci Zdzich z kwitu i z marzeń swych i pal spokojnie papierosa. Poczęstuj go. Czym? Papierosem. Jak już każesz mu palić, chociaż to jest niezdrowe i nie należy namawiać do złego, to go przynajmniej poczęstuj. No nie zresztą też. Jaki masz? Ale ja nie palę. No to co głowy zawracasz? A ty Zdzichu, masz coś zapalić? Mam. No to daj dyma i sam zapal też, to ci się przyda w dalszym ciągu utworu. Ale amor Bóg, lekki opór zmógł, przeszła przez mój próg, w koszulce stoi już i bosa. Mała, rozbieraj się. Ja sama wiem, co mam robić. Dobry miałem gust, ten liliowy biust. Zmarzła widać. Rozkosz danych ust, więc rzucam w kąt precz papierosa. Daj mu popielniczkę, bo jeszcze twu spali nam tę budę. Odpukaj w nim malowane drewno, a ty nie pal więcej na scenie. Czymże miłość jest? Słowa, czuły gest, upojenia chrzest i już cię zdradza jasnowłosa. Samo życie.